Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko kina yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Ka 5 ni siga ni vula oqo Julai. Dina sara. Levu era dau tukuna, thank God it's Friday. Io. Keirau na veiwekani qo, keirau lesu tu mai na showcase. Oi, drau tu vei kena siga levu? Sui. Sa dola na. Tu a vakavinavinaka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki ena kabani totoka oqo na CFL. Ni dolava tu na 12 na siga levu, donumaka sara tu ga na gauna lala ni kete. Keirau curu yani qo, tadola tu mai vua e dua na sui. Au rai vaqo, ka na ilavo yau. Pa, bau drau na. Na kemu tu i kea tu na vuaka. Sa qai au sega ni dau vei kana vuaka. O, sa odataka tu o koya. O, vosoti au sara, baleta au sega ni kila, ke au a kila. Meu veisautaka. Mo drau veisau me kena na ika. Sa qai, au sega ni dau kana ika. Au na vakabula tu mada vua na draiva ni taxi qo. Right. Bula vinaka na LT3579. Bula vinaka tamai Mia. Io. Au gole mai vale na mataka lailai nikua meu gole mai cakacaka. Au vata mai vua na nodra taxi na gone turaga naita. Isa. LT3579. Io. Tamai Mia. Au qai sobu ga ena car park e liu meu tatara noqu taga meu sauma noqu taxi sa toka. Io. Naita. A rauta, ni kua ni sauma. A mo qori mai, solia. Au sa vaqo, sa qai meu sauma noqu taxi, o iko mo bula. Io. Baleta iko cakacaka tiko, vei ka turaga sa qai sa rauta naita. Qai nanumi au tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena yakavi nikua. Tamai Mia, bula vinaka na LT3579. Vinaka naita. Vinaka vakalevu na isolisoli ni vodo wale mai. Vesivesi Road mai Kinoya. Sa dina. Mai sobu sara na 231. Ia. Waimanu Road e Suva. Solisoli ni vodo wale tiko vua. Vosa mada vei tua, boy. E, set tiko ya, set ya, na veivakalougatataki ya. Cakacaka vinaka na ligamu matau, na vakila na ligamu mawi ni na levu mai. Ya. Ni na levu mai. Ya. Mai. Au na vakabula tu ena yakavi nikua vei iratou na ilawalawa oqo, Esira na Waqalevu. Bula vinaka. Na Uraga Maqali mai Ra. Right. Pelasio Qenuku, na Balebale mai Savusavu. Qori. Iratou na team ni Melbourne ena Mine Pearl. Sa dina. Merelesita Waqabaca, Olivia Sauvavi, o Luisa Rokovuki, Apisai Waqatairewa. Manueli Vukivosa, Inise Serudegei, Waisea Vananalagi. Io. O Terei Votadroka, right. O Simeone Vakacavuti, kei Meredani Vakatawa. Io. Tinayavu. Tinayavu. Team leader Maria Nale, io, kei iratou na team SFO, io, o Sereana Kaususu, oi, Adi Salawai, Bolabasaga. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Oi. Vei kemudou na ilawalawa ya, dou bula, dou bula. Qo na Team Melbourne, mai Mine Pearl. Vakabibi tu ga na veinanumi qo vei Meredani Vakatawa. Tinayavu. Meredani Vakatawa, sega ni Meredani Kaka. Sa qai, se Dina kere Vakatawa. Na iVakatawa ni sipi vinaka. O iko mada ga sa vaqara Vakatawa tiko. O cei? O iko. Vakatawa, Vakatawa tagane. Totoka vakaoti, it's Vodafone 30th birthday Friday, and Fiji Showcase, and yabaki qo, na gauna sara ga qo, Dems, vakamacalataka mada na cava sa yaco tu ena stage. Nikua tale ga marautaki tu kina na siga ni sucu ni station ni veitacini na FM 96. Right. Ka ratou na vakatara tu kina na One Crew. Woo! Ya sa, ya sa. Yeah, right, right, right. O ratou na One Crew. Bogi sara ga nikua. Bogi nikua. Bau tale kina na Young Blood. Young Blood. O Steve Rakula kei ratou na squad. Walu kina ciwa. Cookie. Cookie. Mataqali Cookie mai. What's up? Sa dina. Na bogi kece nikua. Bogi kece nikua. Io. Turaga kei ra marama, kevaka o se, vakaio ga mai. Kevaka o se vodo tiko qori na taxi, se vodo tiko na minibus, se tiko mai vale, vakatotolo. Right. Kua ni tarata na veivakamarautaki ya. Io. Ena Vodafone external stage. External stage. Right. Ena Fiji Showcase mo na sarava. Ena bogi nikua. Au dau tukuna vaqo. Io. Kedatou na iTaukei, kedatou ni datou lako dua na festival vaya se carnival. Io. Na cava na imatai sara ga ni vanua iko na gole kina? Mamam. Mamam. Io, ni lala kece. E tu i kea na veimataqali food stall. Right. Kena veimataqali, kakana vakaChaina, kakana vakaIdia, kakana vakaViti. Right. Au raica toka na sui, right, na ika miti, ika tavuteke vakalolo, na lumi, na kokoda. Kena veimataqali, na ka ga mo na cakava. Right. O iko mo na kauti iko vakatotolo sara. Io. Ki na matamata levu ena Vodafone Arena, mo laki marautaka na Fiji Showcase 2024. Right. E vica na curucuru meu. Tarogi Mika, vica Mika. 4 na dola vei keda na qase. E 3 wale ga na dola vei ira na gone. Ia, 4 na dola vei kemuni keda na qase. Right. 3 na dola vei kemuni na gone. Right. Na vakayakavi, kevaka se bera ni saqa tiko na vakayakavi. Kua ni saqa, kua ni saqa. Saqa. Io. Dau taxi ga, vakadua na Vodafone Arena. Right. Vakayakavi, na kakana, io, na volivoli. Na cava? Kakana. Na kakana gone me lai saumi ka vei iratou na tiko mai vei food stall ya. Io. Lutu sobu sara toka na sau ni kakana, keirau wareta toka mai qo, Mike. Sa na gauna mada keirau qai kina mai qo. Sa ra buebue sara tu ga na kuro. Io. Ena vei stall, ena barbecue, kena veimataqali. Tukuna mada vei au. Na kakana iko tukuna tu, reta vesa. Tukuna mada vei au, dua na vanua i vuravura qo, e vuravura ni kana wai. Na taxi. I vei na vuravura qo a se kana wale kina. Na vuravura qo, sauma na kemu, qai kana. Sega ni rawa na kana free. E rawa ni o vodo taxi free. E rawa ni o vodo basi free. Ia, na kana. Na kana ga. Ia. O sa na sauma. Dredre Ga Mo Cegu, ni toka tiko na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na ka ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Sa kidavaki iko tiko yani ena vanua cava ga o sema tiko mai kina. Right. Ka toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Io. O sema tiko mai kina ena rua na platform qo, na VTFM Facebook Live. Io. Kei na VTFM YouTube channel. Right. Vinaka tale ga na dau sega ni veisautaka na dial ni nomuni retio mai vale. Io. Tiko ga ena dial qo na 92.2 FM. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga na matatimi ni touch rugby ni Viti. Right. Eratou na biubiu tu na Siga Tabu qo, eratou lai qito UK. Right. Glenn Haynes, o. Au kua ni vakatukuna vei au na yaca ni vanua mai UK. Dua na vanua mai England. Sa cavuta ga UK. Io, UK, ia. E lai vakayacori kina na qito levu qo na. Io. UK levu tu mai Manchester. Mai, na touch rugby. Io, io, io. E lai vakayacori kina na World Cup qo vei Peter Masilaca na kena kavetani. Bula vinaka. Kei ira kece na dau qito ka ra lai vakaitavi tu kina. Right. Na vakanuinui vinaka. Siga Tabu qo ratou sa tekivu biubiu. Io. Vakanuinui vinaka na Team Fiji, touch rugby. Ena igolegole ena qito ni vuravura. O keitou na lala qo, keitou veiqaravi ena retio, e? Io. Ni keitou laurai tiko vaqo va na camera, va na video vaqo. Io. E dua na ka e ka vou vei keitou, baleta ni keitou saga me keitou raica na neitou idabedabe. Na ka au via tukuna tiko. Io. E ka vinaka au sa ra Dredre Ga Mo Cegu tiko, ni sa ra vakalesu tale tiko na show. Io. Au qai dredre sara vua na dua na comment, e comment mai vua na nodatou video. Oi. I Mikaele. Io. Qai kerekere ga, e qai tukuni qo na camera. Io. Qai bau sogo tu la vakavinaka na qaraji. E tu mai na nomuni dabedabe. Io. Me ni dau dabe vakavinaka. Ke sa dolo tu na qaraji, tu ni curu. Au a qo curu me kuvu. O tio sa qai lai vakaraica tale tiko vakavinaka vaqo. Dua na tamata matawaqawaqa comment mai ya. Raica vakavinaka ko nodatou idabedabe vaqo. Io, io. Sa i Mikaele, io. Io. Qai kerekere la bau sogo tu mai vakavinaka na qaraji. Dua na ka nona raica rawa ka na motoka. Ia, vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua. E kele vaka na daku. Vakacava ratou na cauravou? Io, va na kaloko na mataka ni mataka, sa ra na sota vata kei na matatimi ni Georgia, sa qito oti vakaono. Right, io. Qaqa vakalima na matatimi ni Viti. Sega, io. Qaqa vakava. Right. Druka vakadua, dro vakadua. Dua na ka dau rerevaki kina na timi ni Georgia, they are very aggressive players. Sa dina. Na upper body e tu vei iratou na, tu vei na timi ni Georgia. Tautauvata ga na timi ni Argentina. Right. Era dau very aggressive na gone ni ruck. Right. E dodonu na vanua me na target-taka tiko vakalevu na timi ni Viti. Kevaka via vakadrukai Georgia, me na veiraurau vata kei na nodratou forwards. Aggressive se upper body se Argentina style se cava? Io, io. Nona ga, nona dodo, nona dodo. Ia. Qai qito qo, qai caka tiko mai na nodratou rara. Veitalia sara. Levu vei tale ga vei ira na gone qo era qito tale tu ga mai Varanise. Iko mo dau, au dua na ka dau qoreva na timi qo ni Georgia na upper body. Upper body sa tiko vinaka sara. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Kitele Salawa. Right. Vei Tabua Vou. Kei cei tale koya? Armstrong. Ia, vei iratou kece na cauravou. O ratou le lima na cauravou, o ratou sa na qai debut vakadua. Se qai ratou na matai ni gauna me ratou na tokara kina na jersey vulavula ni Flying Fijians me ratou na qito. Sa vakanuinui vinaka tu vei iratou. Levu era taroga tiko mai, ei, o Selesitino Ravutaumada sega ni wing, ni sa tiko yani e Jiuta. O Selesitino Ravutaumada ko sa gole i Varanise. Na Olympic, right, sevens. Kei Masi. Vata kei Masi. Koya kemuni na raica na yaca ni timi ni Flying Fijians, a yali kina na yacadrau. Baleta rau sa lako na sevens ena Olympics. Right. A gole mai kina o Jiuta Wainiqolo vata kei cei na boya, Peniasi. I Dakuwaqa. Dakuwaqa. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na noda cauravou. Right. Ni na ratou na laveta mai na rara mai Georgia. Right. Me kau mai ena noda vanua. Rau sa qito oti vakavica? Sa qito oti vakaono. Qito oti vakaono, na qito vakaono ya. Dro vakadua, lusi vakadua, qaqa na kena vo. Timi Viti. Timi Viti. Kena ibalebale, dua na qito vinaka qo, 4 na kaloko na mataka caca ni mataka, kua ni moce, saga mo yacova na 4. Right. Ko sega ni yacova. Ko sega ni yacova na 4, io, qarauna na mataka. tabu. Qai tekivu lose tu na 11 na bogi se 12, e? Io. Baleta mo qai o taimtaka na gauna ya. Donu. Baleta so na qavokavoka tu qo ni sa taura vua na ilakolako. Io. Veitalia mada ga ke tagi na alamu se sa taimtaka tu na qito me on me. E, au na noqu qavokavoka qo rau veitacini sara ga kei na lokoloko. O rau veitacini. O iko mo cobara tu kei na lokoloko. Cobara tu kei na lokoloko me laurai ni ka levu tu. Ni sa davo caka na lokoloko vaqo sa koya sara ga ya. E ratou rogo ga i muri ni A cava e dua na ka tu era na vakamoceri iko. Vaka ni ko sa dau dredre tu na nomu moce qai vakamoceri iko. E dua na ka dau vakamoceri vakatotolo. Talevoni. O, na cava na loma ni talevoni vakawelei iko? Vaka me vakamoceri iko. O, ivola mada ga na Facebook. Io, io, io. Au mo dau gole vana. Sini o sara yaloyalo. Sega, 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 sega. Na Netflix, sega. Sega. Au sa dau gole na rumu mo dau dabe. Sega ni 5 na miniti. E ko duadua. Io, me sa oce tale. Io, sega, sara yaloyalo. Io. Oti, oti. Au dau sara mo Facebook, sega ni 5 na miniti, sa bale ga vaka iko na talevoni lutu. A moce sara. O tu vaka iko, o moce tu. Tovolea mo off taka, de qai dua tale me sarava. Veitalia me sarava. Io, kemudrau, na cava dou vakamoceri iko vakatotolo, taciqu? E, au dau vakamoceri au vakatotolo qo meu dau vakababa. Oi. Dau vakababa, ligaqu i ke. Mate! Vatadre cake, me ligaqu tu i mabuqu. Ratou dau vakatabaki au na gauna au moce kina. E se noqu imocemoce tu ga mai liu. Oi. Sini. Ni moce me kabi tu vaqo e ligaqu i mabuqu, so qai moce. A vei kevaka o vuki vaqo o raica tale so na ka e yaco tu. Raica na ka e yaco me tu cake. Na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Au na veivakabula tu mada vei iratou na ilawalawa oqo. Dou bula. Oqo ratou na matasere na Cagi Cawiri. Cagi Cawiri Band mai Wellington. Oi, sa dina. Kena iliuliu o Esava Tiko, au na vakabula tale tu ga ni vei Uraia Cokana Uto, o Deni Caucau, o Tevita Tamani, Esava Tiko, vata kei Iliki Naikatini. Sa malo vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Windy Wellington. Sa dina. Ena yakavi vinaka nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei Volan, na draiva ni basi ni Nepani, basi ni DCs qo, suka tu na cakacaka vei kemuni kece sara na kena pasidia, o ni dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, me itokani tu ni kena suka tu na cakacaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vei kemudou na sema tu mai Blenheim, Nemani Naiduki, kei ratou na nomu ilawalawa le 13 vakadua na cauravou iTaukei. Eratou cakacaka tiko ena kabani qo, wiliwili levu duadua, mai vei ira era gole yani lai cakacaka na gone iTaukei, sa vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi nikua. E Sira Baba, io, vata kei Baba i Sera mai, drau bula vinaka. Drau bula. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati mai na vanua levu Australia. Ena loma ni LM49, right, vei Karua TJ, bula vinaka, vakabula tale tu ga mai Pena i Salabogi. Isa. Vei Genesis Faith, kei kemudou na squad. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na gang, vei Rosi ni Lolobu. Right. Vei Matthew. Io. Matthew turaga ni Taveuni. Sa Rosi ni Lolobu kei Matthew? E Rosi o koya. Cauravou ni Welagi, au na vakabula tale tu ga vei iratou na kena gang. Io. Ni yasayasa ratou sa buli, io, na mai veibuli. Ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga vua na dua na gone ni matacaucau oqo. Io, mai. Bula vinaka Lote Degei. Waste the road to matacaucau. Au sa vakabula tu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, vata ga kina vei Etu Wate Veisaku. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Sa ivakaseavu ni galili. E dina sara. Vei ira na wekada era tu mai vanua tani, ni dau vakanananu mai na noda vanua. Era dau onotaka na Dredre Ga Mo Cegu, e tukuna o ira, e kauti keimami sara ga vakavoleka yani Viti. Dina sara. E vaka ga keimami tiko mai Viti, ni keimami dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei, vinaka vakalevu na veiwali. Vaka ga keimami tiko sara ga ena dua ga na loma ni vale, ni sa dau on tu na nomudou Dredre Ga Mo Cegu ena dua na big screen. E katovu tu na gunu yaqona, ratou mai Australia, ratou mai America, mai England, mai Canada, mai Japani. E vei ga na yasa ni vuravura levu qo, iko sema tu mai kina. Dou bula, dou bula. Ka toboki iko tiko na kaukauwa vaka internet. Right. Sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Isa. Vinaka vakalevu na dau veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakacava na video viral tiko qo, Mike? Nona marama naita, dua na marama naita, Right. Dua na vica na itukutuku lelevu e cavuta na marama naita qo. Io. Au mada ga au sa qai kila. Io. Ni dodonu e tiko na lawa. Io. Ni dodonu me qai dua na gone me yacova na yabaki 18. Right. Me qai vakatalevoni. Ia. Ni sa vakatalevoni e dua na gone, io, e tiko tale ga na dodonu vei tama ni gone kei tina ni gone me rau kila tiko na nona password o gone. Right. Marama ni tau na isi qo, marama ni tau cakacaka ni lawa, e? E levu sara na veika lelevu e cavuta na marama qo. Io. Tukuna tale ga vaqo o koya, dina ga ni sa tiko na nodra dodonu na gone. Io, dina sara. Ia, ragone, rogoca sara vakavinaka. Dina ni sa tiko na nomu dodonu. Io. Ni o sa curu ena matamata ni dua na koronivuli. Right. Align-taki iko vata kei na lawa ni koronivuli. Right. E sega ni rawa ni o na kauta yani vakataki iko na nomu dodonu vakadua na gone. Io. Dina ni tiko na nomu dodonu. Mo saga mo veicoqacoqa vata kei na ituvatuva ni koronivuli. Right. Ragone, sa tiko na nomu dodonu, sa set qori. Io. Ni o sa curu ena matamata ni koronivuli. Dina sara. Sa tiko tale ga na lawa ni koronivuli. Io. Mo align-taki iko kina. Right. E vaka tale ga kina na lotu. Io. Ni ra, vei keda na tiko qo ni sa da curu ena loma ni valenilotu. E tu tale ga na lawa ni valenilotu ya. Dina sara. Meda na align-taki keda donu ena lawa e virikotora na valenilotu ya. Right. Kakua ni o via lai ulabaleta na nomu dodonu iko. Mo via lai ulabaleta kina na ituvatuva se na lawa ni koronivuli, se na lawa ni lotu. Io. Se vei ga na vanua o curuma. Dina. Vakadua bula sara ga, au mada ga wilika, au sarava taucoko sara ga na noa. Au vakaraica toka so na itukutuku dina e lauti keda na itubutubu, dau ni veisusu eda vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Tovolea mo sarava mada, kevaka o sa sarava oti, ia o rawa ni o na wasea yani, e tiko tale ga na neitou ivolamata na Viti FM Facebook page, na itukutuku bibi oya. Dua na gone se qai vula 3, se vakatadra cake tu. Sa soli tiko vei koya na talevoni. Na nona mona na gone ya. Ia. Sa vesu tu vua na screen ga qo. Right. Sa raica tiko o koya so na ka e raica tu vua na screen ya, sa lai katona tiko na nona vakasama. Tukuna o koya na, e so na itubutubu era veivakanakuitataki tiko na gone qo vei ira na gone, baleta ni sa rui aggressive o gone. Right. Tukuna o koya na autism, e? Io. E tekivu tiko mai vana mona livaliva lailai ga qo. Io. Solia tiko dua na talevoni vana dua na gone. Oti ya qai o qai ga yani mo via dre vakaukauwa. E, luvequ, mada na talevoni mo qiri vata. Io. Nomu dre vakaukauwa ya. E cudru. E raica na reaction ni gone. O koya e cudru. Io. E katakata, e rawa sara ga ni veivakamavoataki vei iko. Right. E tekivu mai kea na autism. Ena nona sa tekivu vulica o gone. Ia na mate, e? Io. Ena so na mataqali vakarau ni bula vaya, baleta ni kauta yani mai vua na talevoni. Right. Sa kerekere ga vei keda na itubutubu meda sa vakasama vakarua. Levu na gone, na tubutubu na gone qo qai tagi ga o gone. Solia vua na talevoni. Sa vaka e babysitter tu na talevoni. Baby shark, tu, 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 tu. Io, koya sara ga ya. Ni tukuna tale ga qo, ni na vanua ra qaravi kina o ira na wekada era vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. E levu na gauna qo sa sega ni sucu kaya mai. Meda dau kila ni ra sucu kaya mai, era qai dau gole na vanua ra vakarautaki kina. E levu e sa tauvi ira na mate qori. Na autism, sa qai lai tauvi ira ni ra qase. Baleta gona ya, ni ra se vula 3, sa soli tu vei ira na talevoni me ra sarasara tu kina. O on tagavu koya na Cocomelon, e? Io. E nanuma tiko ga iko de Cocomelon tiko gone. Alright. Dau nomu qai sede, o raica ni sa vakamatau qo sara tu ga ko vana talevoni. Sa dredre. Io. E? Scroll cake, scroll sobu. Dodonu mo na irova yani na talevoni. Right. Na sa sarava tu o luvemu. Qai, qai. Qai, qai sa sini sarava tiko ko na Cocomelon. Io. Sa sarava tale tiko dua na iyaloyalo ni vakulai ibe dua na yasa ni vanua ya. Ka dina, ka dina. Ya dua na tikina bibi meda na qarauna keda na tikina ikarua tale ga. Na noda dau vosa ni veitataunaki vei ira na gone. Ya. Vosa na yalo vakarokoroko. Right. So vei keda da veitalatala tu me ra tatauna, veitalatala tu kei na gone, dua na dela ni vosa ca. So vosa ca tu beka vei dua. Na ivakarau ya tukuna marama qo e rawa ni na lai bulataka o gone koronivuli. Dina sara. Lai vosavosa ca tu koronivuli, na gone sa lai tarogi kina o gone ya, qai tukuna o koya, au na otioti ga ni vosa o rogoca mai vale qo. Na vosavosa ca. Sa nanuma sara tu ga o gone de dua na vosa ni veitataunaki vua na otioti ni vosa e rogoca mai vale. Raici ko na gone ko talanoataka tiko o koya, la yaco ga na bus stand na gone. Ko na isogo kava ga ni peanuts. Qori, ko sa na lutu tu. Mani tomika o gone qo, tawana sara na nona taga, gole i koronivuli. Sa tekivu sa yaco ga ni koronivuli, sa toro mai na isogo ni peanuts i kava ya, qai sa tekivu me tavatava na ligana. Sa dra. Sa dra mai, era sa domobula o ira na nona itokani era tiko na classroom, sa qai tukutuku vei qasenivuli. Ni sa tavatava tiko na yagona o gone qo, sa qai mai qasenivuli, sa qai mai tukuna vua. E cauravou. Io. E cava e leqa? Tukuna o koya, sega, e, ma'am, au sa vinaka cake ga meu sa mate ga. Ya. Au meu sa mate ga. Baleta na cava o sa via mate kina? Tukuna o koya, sega, baleta ni a tukuni sara ga mai vei au na mataka lailai mai vale. E a rairai guilecava beka na nona lunch box, lunch box, io. Lunch box o gone. Tarogi koya nona nana, e vei nomu lunch box? Tukuna o koya, guilecava tu ni koronivuli. Sa qai vaqo na vosa nei tinana vua. Sa kila, ke o se kila ni vaqo, ke meu se sucu ga mai, meu a kidomoki iko mo mate yani. Ya. Iko mo mate laivi ga yani. A raica na vosa tukuna o tina ni gone ya. E curu sara ga na nona mona na gone qo. Right. Na ka ga sa raica o koya, na ka ga gata ya, kauta i koronivuli. Sa vinakata me tavatava na yagona. Tukuna ga o koya vei qasenivuli. Ma'am, Au sa vinaka cake ga meu sa mate ga yani. Ia. Baleta o noqu na a tukuna mai vei au na mataka lailai nikua, ke o a se kila ni vaqo na nomu ivakarau. Yes. Ke o a se sucu ga mai meu se kidomoki iko ga mo mate. Qarauna sara tiko itubutubu. Dina sara. Na ivakarau ni vosa o cavuta vei gone. Koya ena katona, ena tiko ena nona mona, ena siga taucoko, ena qai koronivuli. Right. Ena rawa ni lai cakava so na ivakarau vakarerevaki. Baleta ni rogoca sara tiko ga mai vei iko na vata kei ta. Right. Na mataqali vosa vaya. A dodonu meda na qarauna sara na yadrayadravaki. Na gone kece, io, na vanua kece na gole kina, e tukuna ko na marama qo, ena lai maketetaka tiko na vuvale e susugi mai kina. Tukutuku bibi ya. Io. A raica, na gone kece, na vanua kece lako kina, lai lotu, lako i koronivuli, right, se vei kece na vanua ena veimaliwai tiko kina na gone, o koya na maketetaka tiko na gone qo, na ka ga e raica tiko mai na loma ni nona vuvale. Sa dina. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu e sega wale ga ni dau veivakalasai. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu e dau veivakavulicaki tale ga ka dau veivakananumi ena so na gauna. Dina sara. E so na iulutaga bibi ena ganiti keda ka rawa kina ni da tubu vakavuvale. Dina sara. Tubu ena noda bula ena veisiga. Na gauna oqo meda sa raica tiko o ira na luveda era isolisoli ka ka talei. Io. E solia sara ga mai na Kalou mai na Dina sara, Mike. Ki na loma ni dua na vuvale. E dodonu meda na marakuni ira vinaka, da tauca tiko vei ira eso na vosa ni veivakayaloqaqataki. Me kakua ni dua na vosa o tauca vua dua na gone me na laki vakacacana na vakarau ni nona vakasama kei na ka e raica ena veisiga. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. O na dredre vaka tiko ni tukuna tiko sa via ma watch tale. A dua na ka levu sa vosa tiko vei taciqu. I taciqu. Io. Au raica ni tukuna tiko o koya e dua na ka e vakacacana na nomudrau vuvale. Iko galu tiko ga, galu tiko ga. Na vuvale mo na maroroi vaka. Dina, vinaka, vinaka, vinaka. Sa dodonu vei keda na gauna oqo. Io. Na tama ni gone. Io. Meda na viribaita vakavinaka na noda vuvale. Dina sara, Mike. Na vu ni ca na gauna oqo tale. Io. Ko sega tale ni dua na vanua sa taketaka tiko na vanua na gauna oqo. Io. Ko sa taketaka sara tu ga na vuvale. Sarava na video ni marama naita. I liu era na dauteitei, era lako, era se lako lai dede tu, era lai kana ga mai na were ni teitei. Gauna oqo. Au lai dredre vakatale tiko na ka e tukuna o koya na noa. Io, io. Tukuna o koya, au na gauna oqo au sa qai na iteitei. Io. Au na sega ni via lai dede. Io. Au vaka baleta na cava taciqu? Tukuna o koya sega, baleta ni au qai mai, au biubiu mai na koro meu qai mai na iteitei. Io. Dua na binibini cauravou levu rau wavoki tu ga mai na koro. Io. Io. Qai oti na ratou na gone tiko ga mai vale. Io, io. Au sa leqataka vakalevu sara. Au sa leqataka vakalevu sara. Deu wele tu ga mai veikau na teitei. Io, io. E dua tale. Dua sa lualua tale tu i vale. Ni mo qai biubiu, biubiu mai iko i vale. Io, io. Sa dumu tu, sa caka, sa coki tu na latilati. Io. Sa caka tu na sasamaki ena tataviraki. Qai lesu mai. Qai lesu tale na iko mo lesu yani veikau. Io. Qai au raica tale na latilati nomu tavale ni sa biu sobu tale tu ira, sa lokoloko tu na katuba. Io. Matai ga ni taratara, o cei vandru China. Sega sara ni tu noqu vakasama, au noqu vakasama ga. Mataka lailai ga, katalau, tagane, cola mai na mataiva, selekava, vaele vinaka, da qai veikau, da lai teitei. Oti ya cavu mai na kakana ni siga levu, cavu mai na kakana ni yakavi. Tukuna o koya, tua. Io, kakua sara ni sa qai veikau, kakua ni wele, kua ni lai dede. Io. Baleta na cava? Au biuta mai qo, io, na ruku ni sitoa mai na koro. Io. Io. Rau wele tu ka dua na binibini cauravou levu. Qai sitoa ya, qai voleka sara tu ga e yasa ni vale qai vale. Io, io. Au leqataka vakalevu sara, deu na lai dede i veikau. Au qai lesu tale ni vale, dua tale sa vakadreu China tu na vale. Vale ni vinaka, na ka vinaka ni kua, cava, cava? Macawa tale ga mai qo, siga Moniti. Io. Eratou na vakatara tale tu ga na bogi ni Viti FM. Right. Voqa ni Delai Dokidoki Moniti. Fiji Showcase qo? Fiji Showcase, right. Yakavi ya, bogi. Qo tale ga sa na kena iotioti. Io. Mo ni na raica kina na matasere qo na Voqa ni Delai Dokidoki, right, me na ladeva na stage. Right. Ena Fiji Showcase. Leba boy. Dou rogoca tu ga na Voqa ni Delai Dokidoki. Io. Io. Kakua ni guilecava. Io. Siga Moniti. Moniti. Moniti ena macawa mai qo. Right. Ena Vodafone Entertainment Stage, ena soqo levu ni Fiji Showcase. Dina sara. Voqa ni Delai Dokidoki. Leba boy yawa ena bogi ni Tusiti. Ia, veitaravi ga ya. Leba Boi Yawa, rau matasere veitacini ga. Cavutu tale ga mai Nasau, koro mai na yatu Lomaiviti. Right. Na Leba Boi Yawa, Lomainasau, ena siga Tusiti ni macawa mai qo. Rua nodratou sere vou, kevaka o se bera ni rogoca, se o vinakata mo rogoca na sere ya, ena bogi ni Tusiti. Kocokoco ni Lomamu, malumu ni tobu ena Vokura, siga Vakarauwai. Qori ko na kocokoco ni lomamu, qori ko na marama ko biubiu na loma ni vale. Sa biu sara tu mai na gone. Gone, io. Io. Qai gone. Tiko mai tai Australia, marama naita, na ilavo ni osi, ilavo mosimosi. Kece qo, Vakaraitaka tiko o Jio na siga, qo sa qai matai ni gauna, isevu ni gauna me rogoci, me live taki na stage na nona sere qo. Sa dina. O dou rogoca tiko ga na veisere vovou ya, ni malumu ni tobu kei na iVaukura, na sere vou ni Leba Boi Yawa. Right. Kei na so tale beka na sere vou eratou na laga na voqa ni Delai Dokidoki. Sa dou rogoca tiko na Viti FM. Io. Ia qo, iko na sarava sara ga ni ratou duri tu ga e matamu. Io. Ena stage ratou qai lagata vei iko. Julum Darling. O cei? Youth band. Eratou na vakataratara tu ga na Fiji Showcase qo. Yeah. Ko na master, Mister, Mister, Master? O, io sa. Rogerio. Oh, Rogerio. Julum. Na, mai Brazil. Yeah. O, ko na juggler. Io, juggler. Au raici koya ni viritaka vaqo, via tolu beka se va. Lima, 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 lima. Lima, kau viriviritaka vaqo, qai dua, viritaka cake ga vaqo, io, qai lutu mai, qai katia. Katia. Na Brazilian juggler. O Rogerio na yacana. Ena cava ya, taledi se dua na ka, taledi, taledi. Kila tiko dua na ka. Taledi, taledi. Wa, me qai reject-taki mada. Lori mada na ku magnet, de kabita se sega. O keda qo e tu na noda taledi. Io. Keda ga dua na nona taledi na turaga, o koya dau juggler. Au raica ni viriviritaka vaqo na kau. Sega vakadua na nona viritaka cake, se warai vakadua ni dua e lutu ira. Lima, Mike, lima. E ciqoma kece, qai dua ya qai lutu cala mai, nona lutu cala mai, qai katia. Katia. Gona qori beka dodonu me beka. Koya qai katia ya, o Jack katia tu ya, ono tolu na va. Qai saga tale o koya me tubu cake o koya. Na yamena ga ya qai viritaki koya cake tale. Tadreu. Tou vakarorogo tiko mai na gone ena yakavi nikua. Gone, io, Cikevi na tiko vata kei Ta. Right. Kauti au mada ena Fiji Showcase. Right. Sarasara. Baleta na ka e vinaka kina na Fiji Showcase. Io. Ni veitalia na binibini gone o na kauta yani. Right. Iko na tiko ga ena tiko na Safe Kids Corner. Right. Kauti iratou sara kina na gone. Dina sara. Ratou lai register na gone. Na coba vei iratou e dua na qato. Na qato ya, ena volai tiko kina na nomu naba ni talevoni o iko na vata kei Ta. Kevaka ena mani dau veicalati e loma ni yali, e tiko o ratou na neitou ivakalesilesi. Right. O ratou na raici gone ga vaqo, kila sara gone qo yali. Ni mata viavia tagi tu, viriaki. Io. Era kau sara ga me keitou na raica ga na nona qato. Io. Sa na qiriti sara yani na naba ni talevoni ko volai toka kina. Io. Kemuni, o Mere beka ga sa tiko qo vei keitou ena booth ni Fiji Showcase. Qai drau mai koya tiko e kina. Ia. Na ka e vinaka kina na Fiji Showcase. Io. Sega ni dua na gone ena yali. Right. Keitou na qarava sara vakavinaka na itavi ya. Na gauna ga dou qai curu mai kina e Matamata-Levu, saumi ga na nomudou curucuru. Right. Kauti iratou sara na nomu gone vua na Kids Safe Corner. Right. Me ratou laki register. E levu era se dau, se bera mada ni saravi kece tu ena Facebook. Se na YouTube channel na Dredre Ga Mo Cegu. Vakacava na timi ni Dredre Ga Mo Cegu? Timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na tiko tale ga na Fiji Showcase, na entertainment stage. Right. O ni dau sarava tiko ga va na YouTube, kei na VTFM Facebook. Right. O ni dau rogoca tiko ga va na retio qo. Na isevu tale ga ni gauna me kau yani vei kemuni. Right. Ena dela ni stage. Right. Ena Fiji Showcase. Ooh, dara ga tukutuku. Sega wale ga ni veivakamarautaki ena qo, e. Na rogoca tale ga ni keitou, dina ni keitou sega ni kena dau. Io. Keitou na saga sara na neitou igu. Io. Me keitou na bau via voleka toka yani. Master, sega ni. Vata na voleka toka yani. O via rogoca tiko na nanoa ni sa ratou dau tiko i dela ni vale cake, o raica tiko ni rogoca tiko na ratou lagasere tiko, vaqo sa. Dua beka na matasere. Remix, keitou mai remix. Au gole sobu mada ga mai na car park era qo, sa ratou rubica tu qo. Samuela Turagatani. Io. Demesi Kakaya, oi, vata kei Mikaele Qalobula. Right. Qo era kakua ni vunitaka tiko na yacamu, iko tale ga lewe ni na matasere qo. Kava ni domo, kava ni domo. Kava ni domo, me. Turaga kei na marama, era sega wale ga ni dau kakaburaki, io, era sega wale ga ni dau dabe vaqo, era veivakamarautaki vei kemuni. Dina sara. Ena Dredre Ga Mo Cegu, e tiko tale ga na matatimi qo ni VTFM, na taledi. Right. Ni lagasere. E vica na nomudou sere dou na. E levu, e qai vakatoka na gauna, kevaka e levu na sede. Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na veitokani ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Au raici iko tiko taciqu na via na cakacaka kece au vinakata mo caka vei ke, au sa vinakata ga me saumi kece vei. O lako vali vo saumi, vali vo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, sa na cava na yakavi vinaka nikua, nomuni itokani qo Mike Radu. Ia, o Mika Qalobula. Qo Demesi Kakaya. Daru qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Kalougata, daru sota yani ena Fiji Showcase.